I hunte Pasian kammal, Pasian kammal tawh eite hong vak ding in ah a tapa Kaptung i sapna in ah mate, Topa hoih kei tungah cih thum vei ci khawm in ah, tua ciang in ah Topa hoih hi ka innkuan sungah mate, Topa hoih hi kei tungah ci phot ni. Kituak takin ah khat, nih, thum. Topa hoih hi kei tungah, Topa hoih hi kei tungah, Topa hoih hi kei tungah. Amen. Topa hoih hi ka innkuan le ka pawlpi ah ci khawm ni, thum vei mah mate. Kituak in ah khat, nih, thum. Topa hoih hi ka innkuan le ka pawlpi ah. Topa hoih hi ka innkuan le ka pawlpi sungah. Amen. Topa hoih hi ka innkuan le ka pawlpi sungah. Amen. A hoih Pasian pen tuni in hoih tawntung hi. Halleluiah. Amen. Zan ni tuni kikhel lo pa pen tuni in ah eite a ni hoih tawntung hi. Eite pen ama tungah lungdam a ko zo lo le Topa tungah khat veivei mate, haksa lo napi in thu ngen in lungdam i koh ziau ding khawng, i kammal khawng haksa sa thei zaw hi. Ahi zong i Topa Jesu pen zan ni tuni kikhel lo, a kip ngitnget. Amen. Amen. Sun le zan ihmu lo hi mawk ahi ve Pasian pen. Tua za hong it, itna a nei Pasian pen tunin phat loh theih loh mate. Amen. It loh theih loh ahih manin tunin nakpi takin Topa hong itnate lungdam ang, a gen zawh loh thuphate i innkuan, i pawlpi sung, i mimal tungah nakpi takin hong tungsak den ahih manin Topa in minthanna ngah masa ta hen. Amen. Ina hun pia pai hi ni a ngei le. Lungdam ang ei. Halleluiah. Amen. Lungdam ang ei guai, tuni in ah no teng tawh hih lai munah a nungta pawlpi sungah Jesu i pahtawi ciang nuam ka sa hi. Praise the Lord. Amen. Tha ka ngai hi. Tuni in ah i nungta, a nungta Pasian i neih manin ah mi hamphate hi a. Amen. Topa pen Pasian a nei minam in thupha ngah minam hi ci. Late sungah tuni in ah Jesu pen Pasian hi a ci mi peuhmah in thupha ngah mi ahi. Praise the Lord. Amen. Tua manin biak Pasian Jesu in a nasep khawl lo hi. Tatsat loin sun le zan a tawntungin nasep khawl lo hi. Thumang lo mite adingin a thuman theih nadingah Pasian in amaute tungah na nasep mahmah hi. Praise the Lord. Amen. Ama Kha Siangtho nisimin i sungah na sem hi. Halleluiah. Amen. Ama deihna bang i nuntak theih nadingah amah pen nasep khawl ngei lo hi. Praise the Lord. Amen. Tuni ah tua i biak Pasian hong itna hi. Praise the Lord. Amen. Lungdam hang. Topa ompihna kicing tha ngah mahmah hang. Topa in a tate hong ompih in suakta in nuam ka sa hi. Praise the Lord. Amen. Tuni takin ah ama thu nungta kammal, a nungta ama an, Kha Siangtho, ama Kha Siangtho. Van le lei mangthang dinga, bei dinga, ahi zong ka kammal bei ngei lo ding hi ci hi. Praise the Lord. Amen. Ama kammal in ama Kha Siangtho hi. Praise the Lord. Tuna hi ama kammal nungta in gamtang a, langni a hiam namsau sangin hiam zaw a, tuni a hi ama kammal pen eite in umin muang le i nuntakna hong khel ding hi. Praise the Lord. Amen. Tua man tuni takin nungkal in ah Pasian thu i gen a, Pasian hihna, doctrine of God, the nature of God, Pasian zia, Pasian hihna i gen khin a, tuni takin i gen nop bulpi in bang hiam cih leh Pasian khat bek, Pasian khat bek ahihna, Pasian khat bek om ahihna, Pasian pen khat bek hi a cih thu tuni in ah a foundation pite i tel ciangin Jesu pen Pasian taktak ahihna, Jesu pen a man Pasian ahihna tuni ah kitel semsem ding hi pan hi. Praise the Lord. Tua manin Pasian khat bek hihna thu i gen ding a, Topa in a gen ding kei ahi zongin, a ngai ding a tate zong Topa in sathau hong nilh a, i vekin no zong thungetna hong phawk in, Topa in kei hong zat nading ahi zongin, na lungsim uh ahi zongin thu hong ngetpih un la, ki-apna khat nei khawm in, i hunte kipatna in ah ki-apna khat nei ni. Halleluiah, vanglian kong biak uh Topa Pasian, nangmah in, o na thu nungta kammal Topa, nangmah na gen ding keimah na tapa muh le kamte hong zang inla, sathau hong nilh in. Ka gen ding thute nangmah Kha Siangtho lam hong lak in. A ngai ding, a za ding mite ahi zong Topa, telsiamna, nangmah lamah Topa tel lo thute, o nangman lunghimawhna neihna thute telsiangna neih theihna kammal hong sak ngiat ta in. Jesu Khrist na min thu ngen ka hun ka vai ka nuntakna khempeuh kong ki-ap hi. Amen, amen. I Lai Siangtho bu i puak kim leh lemciat in, hunte hawmthawh lo takin zangkhawm in, Topa hong piak hih hun tomnote a manpha takin zatsiam ding pen, ama minthatna ding zat theih ding pen tuni in ah ei a dingin manpha mahmah hi. Tua ahih manin ah Topa in ah a kicingtak lo kei, pilna siamna lamen lehang bangmah a nei het lo, sinna ci leng lah nei het lo hi mah taleng, amah in kei hong hilh ahih manin, ama hoihna in kei hong tuam ahih manin tuni in ah gen zawh loh Topa tungah lungdam thu ka puak masa hi. Amen. Tua manin ah a nungta Pasian, a vanglian Pasian, zanni tuni a kikhel ngei lo Pasian, amah Jesu Khrist tuni in ah ama thu gen ding, ama kammal gen dingin ah kei a cing lo pen na ma kong din manin ah Topa in minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. In ah ama kammal ah lutto pah ding a, leitung i cih pen tuhun ciangin ahi zongin nungzuite hun pek a kipanin ah Jesu a um lo a langpang na om khin ta hi. Tua man tuni ciang dong hilhna Pasian thuman thutak mite in amau ngaihsut tawm, a lungsim a suak thu tawh mite in thu gen thei uh hi. Ahi zongin eite kingakna bulpi in bang Pasian kammal hi ding hi. Praise the Lord. Amen. Pasian kammal bekah eite in kinga ding hi hang. Eite tungah Pasian in ama hoihna, ama vangliatna, ama thusimte pen ama Kha Siangtho bekin eite hong theisak thei hi. Ama Kha Siangtho bekin eite tungah hong lakkik, hong laktel thei bek hi. Ei leitung ngaihsutna, leitung pilna, leitung pilna siamna i sin thute tawh Pasian thu kitel thei lo hi a, Pasian bek mah in ama thu hong hilh thei bek hi. Praise the Lord. Amen. Thu masa in gen nuam hi. Tua manin nungkal lai gen pak, tawmkhat en pak lehang, a kimu thei lo, a kilawng thei lo, a vanglian Pasian, a thahat Pasian, hih theih loh a nei lo, amah le amah a om, na khempeuhte pian ma a om Pasian pen khat bek ahihna thu i gen ding hi. Praise the Lord. Amen. Doctrine of one God, oneness of God zong kici maw. Pasian khat thu genna, Pasian khat bek ahihna. Pasian nih hi lo, thum hi lo, li hi lo, nga hi lo, khat bek ahi hi. Tua Pasian khat bek i uh pen kua hiam cih leh Israelte Pasian ahi hi. Praise the Lord. Amen. Israelte biak Pasian, a biak uh Pasian khat bek pen tunin eite biak Pasian tua bek mah hi a, tunin ah tua in kua hi a, amah pen khat bek ahihna thu i gen nuam hi. Praise the Lord. Amen. Mikang pau in ah monotheism ci-in ah khat Pasian khat upna thu. Mono cih ciangin ah Greek kam pan a hong pai hi a, khat, khat kia, khat bek cihna hi a, theo cih ciangin ah Pasian cihna hi. Pasian khat bek upna. Khat i cih ciangin Zokam, Zopau in bang hiam cih leh, kei kia, kei bek, khat bek, Khat tang, kei bek mah cihna, khat i cihna hi hi. Tuni khat i cih pen tua tungkan pen i gen theihna dingah kicing zaw om lo maw? Inah tuni Pasian khat i cih ciangin amah pen mihing khat, mimal khat, khat bek, kei bek, kei mahmah bek, kei tawh ci lo inah keimah bek, single maw? Khat bek cihna hi. A thuk zaw tua tungkan i gen theihna om lo maw? Khat hi cih. Tuni tua khat, Pasian khat thu a gen nuam hi. Praise the Lord. Amen. Tuni Pasian khat bek a umte hi hi. Pasian khat bek i up ciangin ah tua nungta Pasian pen kikhen thei lo, a tuam hi lo. Tua nungta Pasian khat bek pen a tuam dang midang a om hi lo. Kikhen hi thei lo. Tua khat bek Pasian pen Jesu Khrist ah hong kilang. Ei pau in ah mi banga hong piang, sunglut ci pak ni. A thuk in a gen nadingin ah tua kimu thei lo Pasian khat bek a nungta tawntung pen i muh theih loh amah kia, amah bek pen mihing banga hong piang, hong kilangkhia, mihing sunga hong suak sunglut ahi hi. Tua pen Jesu Khrist ah hong kilang, tua khat Pasian khat bek pen, khat kia khat tang, tua mipa, tua Pasian pen Jesu ah hong kilang ahihna thu ahi hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. A telsiam mi ni ah a masa in Topan mimal kim khat ciat thupha hong pia hen. Amen. Pasian pen khat a bulpi ahi hi. Tua khat ahihna kikhen thei lo, mi tuam cih bang a om hi lo. Amah pen tawntung Jesu Khrist a mihing bang hong kilang ahi, tua Pasian khat bek ahi hi. Praise the Lord. Amen. Tua manin Thuhilhkikna a lian 6 a neu 4 pan en dih ni. Thuhilhkikna a lian 6 a neu 4 pan. Thuhilhkikna a lian 6 a neu 4 pan. I mu kim hiam? I tel kim hiam guai? I tel lo om le zong kidong ding. Pasian khat bek ahihna thu tel le hang Jesu pen tel nop mahmah, amah pen kua hi a, Pasian ahihna thu. Thuhilhkikna lian 6 a neu 4 ah bang ci? Israel-te aw, za un. Topa i Pasian, Topa khat bek ahi hi. Praise the Lord. Amen. Tuni i biak Pasian, Topa khat bek ahi hi. Praise the Lord. Dena khat i genna bang, khat i ciangin a bang, khat tang, khat kia, khat guak cihna ahi hi. Tua manin Israel-ten tuni dongin ah a ta a tu a khangkhang a bang, a tate tungah bang hilh? Israel-te aw, za un, Topa i Pasian, Topa khat bek ahi hi, ci ngekngek. Zing tawh nitak tawh thu a nget sim tua bekbek tuni dong a zom ahi ve maw. Tua ahih manin tuni i biak Pasian khat bek hi. Tua khat bek Pasian pen mihing banga hong kilang tua Jesu Khrist ahi hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Tuni tua thu pen tel sitset le hang, tuni in ah Pasian thuthuk, Jesu Khrist Pasian ahihna kitel semsem ahi hi. Praise the Lord. Amen. Tua ahih manin maikal ah zong hun i ngah toh leh Pasian min gen to dih hang a, tuni i gen nop a bulpi in bang hiam cih leh Pasian khat bek ahi hi. Bang ngana in suk lai le hang, Topa note Pasian, na lungsim khempeuh, na nuntakna khempeuh le na thahatna khempeuh tawh na it ding uh hi. Tuni a no kong piak hih thute na lungsim uh ah om ding hi. Na tate uh tung limtakin na hilh ding uh a, na inn sung uh ah na tut uh ciang, lampi ah na pai uh ciang, na lup uh ciang le na thoh ciangun tua thute na gengen ding uh hi. Bangci lai ta, na khut tungah lim dingin tuate na hen ding uh a, na mitte uh kikalah tuate pen talsuante bang hi ding hi. Na inn kongkhak khuam tung uh le na kongpi uh tungah tuate na gelh ding uh hi ci. Pasian khat bek hi, Israel-te aw, za un. I Topa Pasian hi, Topa khat bek ahi hi. Hihte na tu na taka khang uh ah hilh un. Mangngilh ngei kei un. Ciamteh un, na bangkua tungah na theihna ding un ciamteh un, suang un, ci ngiat hi. Thukham lian mahmah hi. Praise the Lord. Amen. Lai Siangtho Thuciam Lui ah hih bangin Pasian khat bek ahihna thu tuni dongin Israel mite in Judaism biakna a zui laite in ah tuni dong mah tua bang ahi ngekngek ahi ve. Tua ahih manin ah Pasian khat bek ahihna tuni in ah Israel-te Pasian khat bek, khat bek i up kei leh pen Pasian nih i upna, thum i um ahi zongin Pasian khat bek upna kici thei lo. Tuate pen Pasian tampi um tawh hong paito ta. Tuni in ah eite biak Pasian in khat bek ahi hi. Praise the Lord. Amen. Tua i biak Pasian khat bek pen mihing banga hong kilang tua Jesu Khrist ahi hi. Praise the Lord. Amen. Thuhilhkikna lian 5 neu 9 na bang ci? Lian 5 neu 9 na, amaute mai-ah kun loin amaute na sem kei ding uh hi. Bang hang hiam cih leh keimah Topa note Pasian a am Pasian ka hi a, kei hong mudahte tungah a pate mawhna a tate tungah khang thum khang lina dongin thukin ci mawk ahi ve. I Pasian pen bangci? A am Pasian hi, ute naute. Amah bek mah i biak ding, i phat ding ahi hi. Tua manin am cih ciang i pau in bang, midang khat lawm kingai bang hileh, lawm ngaih dang khat a ngaih leh pen, gente bang pasal khat in a lawm ngaih nuai kei a zi khat pen midang khat a ngaihsan leh bangci, a zi heh ding maw taw. Tua mah bang Pasian zong bangci, kei pen a am Pasian ka hi hi. Kei nong biak kei uh a, kei nong thupisak kei uh leh bangci, na tu na ta khang uh ah khang thumna dongin a thuk kik Pasian ka hi ci. Na phatna, na pahtawina, na biakna pen tua Pasian khat bek mah na biak ding. Pasian tampi nih le thum na biak leh aman kei a am Pasian hi, a am Pasian hi a ci ngiat Pasian ahi. Praise the Lord. Amen. Amen. Paikhiatna 20 a neu 5 na bang ci lai, tuate mai-ah na kun kei ding uh a, tuate na bia kei ding uh hi. Bang hang hiam cih leh keimah note Topa Pasian, a am Pasian ka hi a, kei hong mudahte tungah pate mawhna tate tungah khang thum khang lina dong thukin ci hi. A kibang mah hi. Tuni-in ah bang hiam cih leh ka gen nop hi lai munah, milim bia kei un. Kei a nungta kei bek hong bia un. Kei nong pahtawina uh Pasian ahi lo, pasian dangah na biak uh leh kei a am Pasian ka hi. Jealous God ci hi Mikangpa in maw. Jealous, a am Pasian ka hi ci hi. Tua in Pasian pen am ngiat hi, ute naute. Amah mah i letsak ngiat ding kisam hi. I hihna khempeuh ah amah mah i thupisak ding kisam hi. Tua manin amah bek Pasian ahihna, amah bek a am Pasian ahihna, amah in amah vangliatna, amah phatna pen kuamah tungah a deih ngiat lo, a lungkim ngiat lo Pasian hi. Praise the Lord. Amen. Themkhat na hi phial zong a lungkim ngiat lo Pasian hi. Na khempeuh, phatna, biakpiakna, vangliatna khempeuh a neng a tawngah amah a deih ngiat Pasian ahi hi. Praise the Lord. Amen. Bang hang hiam cih amah na khempeuh a bawl a piangsak, na khempeuh amah ahi. Praise the Lord. Amen. Telsiam ni Topa in malkim khat ciat thupha hong pia hen. Amen. Thuhilhkikna lian 32, a neu 39 na. Thuhilhkikna lian 32 a neu 39 ah, tu-in thei un, keimah kicipa pen kei ka hi a, kei sim lo pasian dang kuamah om lo hi. Ka that a, ka nungtasak hi. Ka liamsak a, ka damsak hi. Ka khut sung pan a honkhia zo kuamah om lo hi. Kei sim loh pasian dang kuamah om lo hi. Praise the Lord. Amen. Keimah kicipa pen kei ka hi ci. Ute naute, telsiam hia leh, kei sim lo pasian dang kuamah om lo hi. Halleluiah. Amen. Kei i cih ciang bang ei pau in ah, nih a gen nai lo, thum a gen nai lo, li a gen nai lo, khat a gen nai hi. Praise the Lord. Amen. Kei kia, kei bek, kei sim lo pasian dang kuamah om lo hi. Samuel nihna lian 7 neu 22na bang ci? Samuel nihna lian 7 neu 22na, tua ahih ciangin nang na lian takpi hi, Topa Pasian aw. Ka bil un ka zakna uh tawh kizui-in nang tawh kibang kuamah om lo a, nang sim loh pasian dang om lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Nang tawh kibang kuamah om lo. Bek tham lo bang ci lai? Nang sim loh pasian dang om lo hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Khangtangthu masa lian 17 neu 20na, ka bil un ka zakna uh tawh kizui-in Topa aw, nangmah tawh a kibang kuamah om lo a, nang sim loh pasian dang om lo hi. Ute naute, kamsangten zong na thei, Topa nang bek Pasian na hi. Nang sim loh pasian dang om lo hi. Nang sim loh koten thei kei ung. Abraham in zong Pasian khat bek, Moses in zong Pasian khat bek, kamsangten zong Pasian khat bek. Tuni-in ah ute naute, i biak Pasian pen khat tang khat kia, khat bek, kei bek, kei mahmah a kicipa khat bek ahi hi. Praise the Lord. Amen. A telsiam Topa in malkim khat ciat thupha hong pia hen. Amen. Late lian 86 a neu 10na bang ci? Bang hang hiam cih leh nangmah lianin na lamdang na bawl a, nang bek Pasian na hi hi. Praise the Lord. Amen. Nang bek Pasian na hi hi, ute naute. I Pasian pen khat bek hi ngiat hi. Thuciam Lui khempeuh ah Pasian pen khat bek, khat bek. Israel-te aw, za un, Topa i Pasian, Topa khat bek ahi hi. Sun tawh, zing tawh, nitak tawh, lot ngah ngekngek, ci ngekngek. Tuni-in ah i foundation pi in tua ahi hi. Thuhilhkikna lian 6 a neu 4na, Israel-te aw, za un, Topa i Pasian, Topa khat bek ahi hi. Tuni-in ah tua pen Pasian khat bek hihna i foundation pi ahi hi. Praise the Lord. Amen. Tua thu tel peuh lehang ute naute, Pasian khat bek ahihna kitel mahmah hi. Tuni dongin amaute in, Israel mite in tua mah a cih ngekngek. I foundation pi, Moses in tua mah a gen ngekngek. Tuni i foundation pi ahi. Lai Siangtho kamsangte khempeuh in zong bang ci, nangmah bek Pasian na hi, nang sim loh kuamah om lo hi. Tuni-in ah Isaiah lian 43 a neu 10na en ni. Isaiah lian 43 a neu 10na ah, note pen keima teci na hi uh hi, Topa in ci a, kei pen amah ka hihna thu nangmah in thei in, keimah nong up ding, nong theihna, nong theihtelna dingin kong teelsak ka nasempa na hi hi. Keima in Pasian, keima in Pasian om lo a, kei khitah zong kuamah om lo ding hi. Praise the Lord. Amen. Keima in, keima in ah kuamah Pasian om lo a, kei khitah zong kuamah om lo ding hi ci hi. Guai, kitel hia le? Pasian khat bek ahihna Pasian in Ute naute, i Pasian mahmah in hih bangin hong ci ngekngek hi. Kei bek mah hong bia un, kei bek mah hong phat un. Phatna, biakna, pahtawina pen Pasian khat bek, keimah bek tungah piak ding a deih Pasian ka hi hi cih pen nakpi takin hong lak hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Bang hang? Mite in pasian tampi bia. Israel mite mahmah zong milim biakna pai zelzel. Egypt gamah sal a tan lai-in Egypt-te pasian khawng va bia zel. Milim singtum suangtum peuh va bia zel. Pasian tampi kibawl kibia bia manin Pasian in kei pen Pasian, kei bek Pasian ka hihna teltakin i theihtel nadingah Pasian in hong siang gen mahmah hi. Keima in Pasian om kei ei, kei khit ah zong Pasian om lo ding hi ci lai hi. Praise the Lord. Amen. Isaiah lian 44 a neu 6-na bang ci lai? Topa Israel kumpipa le amah tanpa vanglian Topa in hih bangin gen a, kei pen a masa pen le a nunung pen ka hi hi. Kei sim loh Pasian dang om lo hi. Halleluiah. Amen. Guai, kei sim loh Pasian dang om lo. Hih sanga siang zaw, a kitel zaw ding genna dang om nawn lo hi. Halleluiah. Amen. Pasian pen khat bek hi a, amah in bang ci, kei sim lo Pasian dang om lo hi. Halleluiah. Amen. Pasian khat bek ahi hi. 42, Isaiah lian 44, a neu 24-na bang ci? Gil sung panin nangmah a hong piangsak, nangmah hong honpa Topa in hih bangin ci hi. Keimah in na khempeuh bawlin, keimah guakin vantung le vantungte zalin, kuamah seppih loin leitung ka zal hi. Halleluiah. Amen. Guai bekin sim dih ni hi. Isaiah lian 44, a neu 24-na kituak takin. Khat, nih, thum. Gil sung panin nangmah hong piangsak, nangmah hong honpa Topa in hih bangin ci hi. Keimah in na khempeuh bawlin, keimah guakin vantungte zalin, kuamah seppih loin leitung ka zal hi. Halleluiah. Amen. U Samuel hong sim do, English in ah. Thus saith the Lord your Redeemer, and he who formed you from the womb. I am the Lord who makes all the things, who stretch out the heavens all alone, who spread abroad the earth by myself. By myself. Keimah, kei kia bekin ka zal hi vantungte, leitungte. Kei guakin ka sep hi ci mawk ahi ve. Praise the Lord. Amen. Kuamah in hong seppih lo hi. Kei le kei sep hi. Vantungte ka bawl lai-in, leitungte ka zek, ka zal lai-in, kei le kei beka ka zal ahi hi ci ngiat. Praise the Lord. Amen. A telsiam Topa in malkim khat ciat thupha hong pia hen. Amen. Isaiah lian 45 neu 6-na en suk lai le hang. Isaiah lian 45 a neu 6-na. Kei pen Topa ka hi hi. Kuamah dang om lo a, keimah sim lo Pasian dang om lo hi. Nisuahna lam pan hi ta leh, nitumna lam pan hi ta leh, kei sim lo a dang a om lohna thu mite in theihna dingin nong theih loh hangin a kisam thahatna nang ka hong guan hi. Kei pen Topa ka hi a, a dang kuamah om lo hi. Praise the Lord. Amen. A dang kuamah om lo hi. Kei pen Topa ka hi hi ci ngiat hi. Praise the Lord. Amen. Isaiah lian 45 neu 21 pan 22-na. Isaiah lian 45 neu 21 pan 22-na. Na thu uh sung unla hong gen un. Na thu uh Kikum khawm un. Hih thu sawtpi in kua in gen ahi hiam? Tanglai in kua in pulak ahi hiam? Keimah Topa hi lo ka hi hiam? Thuman Pasian le Honpa ahi kei sim lo Pasian dang om lo a, kei sim lo kuamah dang om lo hi. Halleluiah. Amen. I am, I am alone. I by myself. Kei bek hing, kei kia hing, kei sim lo Pasian dang om het lo hi. Ci mawk ahi ve. Keimah Pasian ka hi a ci pa hi. Pasian khat bek ahihna thu i tel mahmah ding thupi hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Israel-te aw, za un. Topa i Pasian in Topa khat bek ahi hi. Amen. Praise the Lord. 46 a neu 9-na, Isaiah lian 46 a neu 9-na. Hun lui hunte phawk un, bang hang hiam cih leh kei pen Pasian ka hi a, a dang om lo hi. Kei pen Pasian ka hi a, kei tawh kibang a dang om lo hi. Halleluiah. Amen. Tamveipi tak tuni-in a ute naute, Pasian in kei sim loh Pasian dang om lo hi. Kei tawh kibang zong om lo hi. Kei pen Pasian ka hi hi. Kei tawh kibang a dang om lo hi, ci ngiat hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Isaiah lian 42 a neu 8-na bang ci lai? Isaiah lian 42 a neu 8-na ah, kei pen Topa ka hi a, Topa pen keima min ahi hi. Pasian dang tungah keima a tawh a kibang minthanna ka pia kei a, a kisui milimte zong keima hong kiphatnate pawl ka ngahsak kei hi. Pasian in ama minthan, ama vangliatna kuamah dang pia lo hi. Ute naute, amah bekin a neih, amah a am Pasian ahi. Amen. Praise the Lord. Amen. Pasian khat bek, khat kia, khat tang. Tel mahmah in hong gen hi. Hih tungkal i gen nading a siangzaw dang zong om lo hi. Praise the Lord. Amen. Malakhi a lian 2 a neu 10-na en ni. Malakhi a lian 2 a neu 10-na ah. Eite khempeuh in eite a hong piangsak Pasian ahi Pa khat bek nei hi lo i hi hiam? Tua hi napi-in bang hangin eite khat le khat tungah citak loin i pu i pate tawh a kibawl Pasian thuciamna palsat i hi hiam? U Samuel hong sim deuh English in ah. Praise the Lord. Have we not all one Father? Has not one God created us? One God created us. Why do we deal treacherously with one another by profaning the covenants of the Father? Ute naute, eite khempeuh in bang ci ta, ei hong piangsak Pasian, hong bawl Pasian khat bek nei hi lo i hi hiam? Ute naute, Pasian khat bek ahi eite hong bawl. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Zechariah lian 44 a neu 9-na. Malakhi nung hi pah. Zechariah lian 44 a neu 9-na ah. Tua ciangin Topa pen leitung khempeuh kumpi suak ding a, mi khempeuh in amah bek thei-in bia ding uh hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ni khat ni ciang ute naute, tua ciang Topa pen bangci leitung khempeuh kumpi suak ding a, mi khempeuh amah bek thei-in bia ding uh hi. Tuni-in ah i ngak pa kua? Kumpite kumpipa, tote Topa, amah uk hun ding a ngak i hi hi. Tua in Jesu Khrist kumpipa hong pai ding. Ni khat ni ciang bangci Zekhariah kamsangpa na genkholhna, Zekhariah lian 14 neu 9na ah, tua ciang Topa pen leitung khempeuh ah bangci kumpi suak ding a, mi khempeuh amah bek thei in bia ding uh hi. Praise the Lord. Amen. Ni khat ni ciang hong tung takpi ding hi. Tuni a ute naute gen nop in bang, Pasian khat bek ahi hi. Tua Pasian khat bek pen hong kilang, mihing banga hong kilang Jesu Khrist ahi hi. Praise the Lord. Amen. A telsiam Topa mimal kim khat ciat thupha hong pia hen. Amen. Amen. Pasian pen Lai Siangtho sungah Siangtho Pa zong kici hi. Holy One of Israel maw. Late lian 71. A neu 22na. Late lian 71. A neu 22na. Ka Pasian aw, na thumaannate hangin kei zong harp lasakna tawh nangmah kong phat ding hi. Israel-te Siangtho Pa aw, laiza lasakna tawh nangmah phatna ka sa ding hi. Pasian i cih pen khat bek, Holy One of Israel maw, tua Siangtho Pa khat bek ci hi. 78 a neu 41na bang ci lai. Late 78 a neu 41na. Amaute in amah ze-et kikkik uh a, Israel-te Siangtho Pasian a phin uh hi. Pasian pen siangtho, Siangtho Pa zong kici hi. Amah pen khat bek ahi hi. Siangtho Pa nih, Siangtho Pa thum, Siangtho Pa li, Siangtho Pa tampi cih bang om lo hi. A siangtho Pasian khat bek om hi, ute naute. Halleluiah. Amen. Tua in bang, Israel-te Siangtho Pa hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Isaiah lian 1 a neu 4na. Isaiah lian 1 a neu 4na. Isaiah lian 1 a neu 4na. A khial minam mawhna in a nencip mite, siatna bawlte, suan le khakte, a gamtat siapa tate, amaute in Topa nusia khin uh a, amaute in Israel-te Siangtho Pasian simmawh khin uh a, amaute in lamkhial khin taktak uh hi. English in hong sim deuh Samuel ni hehpihna in ah. Alas, sinful nation, a people laden with iniquity, a brood of evildoers, children who are corrupters, they have forsaken the Lord. They have provoked to anger the Holy One of Israel. The Holy One of Israel. Holy One of Israel, Siangtho Pa, Pasian i cih ciang, tua Pasian khat bek mah a genna hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Siangtho nih bang om lo hi. Siangtho thum cih bang om lo hi. Tampi om lo hi. Siangtho Pa khat bek om ahi hi. Tua in Pasian ahi hi. Praise the Lord. Amen. A telsiam Topa in mimal kim khat ciat thupha hong pia hen. Amen. Lai Siangtho Thuciam Lui sungah deihtakin hong gen hi. Israel-te aw, zan Topa i Pasian Topa khat bek hi. Tuni ciang dongah Israel mite in Judaism biaknate hahkat mahmah mite in tuni dongah a kongkhak tungah khai, a khut uh ah khau vial, a tal uh ah a theih nading uh a, nisim a tate hilh, sun le zan, nitak a lup ciang a tho ciang, Israel-te aw, zan Topa i Pasian Topa khat bek hi, ci ngekngek, ci ngekngek. Tuni-in ah i biak Pasian khat bek ahi hi. Tua manin Pasian i tel theih nadingin bang, kammal a kitel penpen ding a man, amah khat bek ahihna hong deih pha gen mahmah hi. Kei bek ka hi hi, kei kia ka hi, keimah, kei le keimah mah in leitungte ka za lai hi hi. Kei sim lo Pasian dang om lo hi. Kei ma in zong om lo hi. Kei khitte zong om lo ding hi. Kei bek ka hi, kei bek Pasian ka hi hi. Kei kiak, kei guak, kei khat tang, khat bek. Tuni-in ah i Pasian, Pasian dang tampi i biak loh ding, Pasian tampi i up loh ding. Amah am Pasian ahihna, amah khat bek ahihna Thuciam Lui ah nakpi takin deihtakin hong gen hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tuni i biak Pasian khat bek ahi. Tua i biak Pasian khat bek pen mihing banga hong kilang Jesu Khrist ahi hi. Praise the Lord. Amen. A telsiam Topa in malkim khat ciat thupha hong pia hen. Amen. Lai Siangtho Thuciam Thak ah en ni ei. Thuciam Thak ah Jesu kidong ahi ve. Marka lian 12na en ni. Marka lian 12na. Marka lian 12, a neu 29 pan 30 en ni ei. Marka lian 12, a neu 29 pan 30na. Jesu in, thukham a lian pen in, Israel mite aw, ngai un. I Topa Pasian bek mah Topa ahi hi. Na Topa Pasian uh na lungsim khempeuh, na nuntakna khempeuh, na pilna khempeuh le na thahatna khempeuh tawh na it un, a cihna ahi hi. Thukham hilh siate, Sadusi mite in Jesu kiang, "Sia aw, thukham a lian penpen bang hiam?" ci dong ahi ve maw. Jesu in bang na gen? Den a i sim Thuhilhkikna lian 4 ah Moses thukham. Israel-te aw, za un, Topa i Pasian Topa khat bek hi. Na Topa Pasian na lungsim khempeuh, na nuntakna khempeuh, na thahatna khempeuh, na hihna khempeuh tawh na it ding uh hi. Hih in thukham lian pen ahi hi, ci. Jesu in tua gen kik ahi ve. Jesu i gen thu in bang, ute naute, Pasian khat bek ahihna thu a gen ngekngek ahi hi. Pasian um un, Pasian khat bek ahi hi. Tua Pasian khat bek pen thei le uh cin kei kua hiam nong thei ding uh hi, ci. Praise the Lord. Kei hong mute in bang ci? Pa mu hi. Kei hong theite in Pa thei ding uh hi, ci. Praise the Lord. Amen. Tua in Pasian khat bek ahihna thu Jesu in gen phabel a neih thu ahi hi. Praise the Lord. Amen. Thuciam Lui ah Pasian khat bek na deihtak a gen, Thuciam Thak Jesu in tua mah gen kik. Korin masa lian 8 a neu 4na bang ci? Korin masa lian 8 a neu 4na. Tua ahih manin biakna sa tawh kisai thu panin milim i cih pen bangmah om lopi khat lim dingin a kibawl na hi a, Pasian khat bek a om ahihna thu i thei ciat hi. Praise the Lord. Paul in Korin a laikhakna bang ci? Korin mite in milim bia, singtum suangtum pasian tampi bia, ahi zong bang ci a man? Pasian khat bek ahi hi. Praise the Lord. Amen. Tua ahih man Pasian khat bek hi ci. Korin sungah eite biak Pasian pen khat bek ahi hi. Galatia lian 3 a neu 20na. Galatia lian 3 a neu 20na bang ci lai? Galatian a lian 3 a neu 20na, Galatia lian 3 a neu 20na. Mu kim hiam? Galatia lian 3 a neu 20na ah. Ahi zongin Pasian in Abraham tungah thuciamna bawl laitakin kuamah sawlsawn loin amah bekin a piak ahi hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Galatia lian 3 a neu 20na. Ahi zong Pasian in Abraham tungah thuciam bawl laitakin kuamah sawlsawn nei loin amah bek in a piak ahi hi. English in hong sim sin aw le uh Samuel. Galatians 3:20na maw? Galati a lian 3 a neu 20na. Now a mediator does not mediate for one only, but God is one. Hih lai munah translate pen. Tua pen 28 ei ve. Galatians 3:18 ah. For if the inheritance is of the law, it is no longer of promise, but God gave it to Abraham by promise. I Zokam translation ah kidamdang in ah, Pasian pen khat bek ahi hi ci ngiat hi. Halleluiah. Amen. God is one. Aina le Efesa lian 4 a neu 6na en lai nei. Efesa lian 4 a neu 6na. Galati khit ah, Philippi khit ah, Efesa lian 4 a neu 6na. Mi khempeuh Pa hi Pasian khat bek om a, mi khempeuh Topa hi, na khempeuh hi kimin mun citengah a om hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Pasian khat bek om hi. Amen. Thuciam Thak ah zong Pasian khat bek om hi. Thuciam Lui zong Pasian khat bek om hi. Praise the Lord. Amen. James a lian 2 a neu 19na. James a lian 2 a neu 19na. Pasian khat bek om hi ci na um uh hi. Tua pen hoih mahmah hi. Dawite nangawnin zong tua bangin umin lau in ling deldel uh hi. Ute naute, dawite in zong Pasian khat bek om hi cin um hi. No zong tua mah bang ahi hi. Dawite lau in ling deldel hi ci hi. Pasian khat bek om hi, ute naute. Mangmuhna lian 4 a neu 2na. Mangmuhna lian 4 a neu 2na. Thakhat thu in Kha Siangtho tawh ka kidim a, tua vantungah ka tokhom tung mi khat a tu ka mu hi. Thakhat thu in Kha Siangtho tawh ka kidim a, tua vantunga tokhom tungah mi khat a tu ka mu hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. John in ah Patmos ah ama mangmuhna bang ci, Kha tawh ka om a, thakhat thu in vantungah ka om hi. Vantungah tokhom khat om in, tokhom tungah a tu khat ka mu hi ci hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Vantungah tokhom nih le thum om lo hi. Tokhom khat bek om hi. Tua man Pasian khat bek a om hi. Pasian khat bek tua tokhom tungah tu hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tua man ute naute, i biak Pasian pen khat bek ahi hi. Siangtho Pa Pasian khat bek ahi hi. Tuni-in ah kei bek Pasian, kei sim loh Pasian dang om lo, keima in zong om lo, leitungte ka bawl lai-in, vantungte ka zal lai-in, kei kiak kei le keima ka zal ahi hi. Kuamah hong zalpih lo hi ci hi. Praise the Lord. Amen. A telsiam Topa in malkim khat ciat thupha hong pia hen. Amen. Timote masa lian 3 a neu 16na bang ci, i biakna pen a thuthuk, a thulian taktak ahihna thu hih bangin i thei hi. Mihing limpuan amah hong kilang a, a man taktak hihna thu Kha Siangtho in hong hilh a, Kha Siangtho in hong kilangsak a, vantung mite in mu uh hi. Mi khempeuh tungah ama thu kihilh a, mun khempeuh mah ki-umin vantungah kilato hi ci hi. Praise the Lord. Tuni ute naute, i biak Pasian nungta hi. Tua nungta Pasian khat bek pen mihing banga hong kilang tua Jesu Khrist ahi hi. Praise the Lord. Kei bek, kei kia khat bek a cih pa pen tua hong kilang Jesu Khrist ahi hi. Praise the Lord. Tua ahih manin Jesu in Pasian ahihna thu zong mailamah i gento ding a, maikalah zong Pasian min i gento ding a, tuni-in ah a foundation, a bulpi in bang Pasian pen nih hi lo, thum hi lo, a am Pasian, a phatna, biakpiakna, hihna khempeuh Pasian dang a kimang lo singtum suangtumte biak ding a deih lo. Ama minthanna midang tungah a pia lo, na dang tungah a pia lo, a bawlsa nate tungah a pia lo. Amah bekin a deih Pasian khat bek hi a, tua in Jesu Khrist mi banga hong piang ahi hi. Praise the Lord. Amen. Thuciam Lui hi ta leh, Thuciam Thak hi ta leh, a bulpi in bang, Israel-te aw, za un, Topa i Pasian Topa khat bek ahi hi. Thuhilhkikna lian 4, a lian 6 a neu 4-na. Tuni dongin i tuitak hang a i gen ding tua thu ahi hi. Tua Pasian pen khat bek, tua Topa khat bek pen mihing bang hong kilang, tua Jesu Khrist ahi hi ci-a i tuitak hangah i gengen ding, i phatphat ding, biakna, phatna, minthanna, pahtawina pen tua minah i piak ding, tua Jesu i ap ding, tua khat bek Pasian i letsak ding. Tuni-in ah a thakin ah Pasian khat bek hihna a tomkim cing a kitel zaw deuh in ah Topa min tawh, Jesu min tawh khat le khat hanthotna, tha kipiakna a nei hangin ah, tuni a gen khempeuh Topa in ah mimal kim khat ciat i lungsim ah hong buaisak, i lungsim ah hong nawngkaisak thei thute tuni-in ah tua khempeuh tuni-in ah noptuam zaw ding i lamen hi. Praise the Lord. Pawlkhatte upna Pa, Tapa, Kha Siangtho, Tothum Pasian a ci zong kihilhna man lo, leitung pilna tawh a gen thu mi tampi om hi. Pasian pen na khempeuh a piangsak hihna tawh Pa hi a, ei mawh nei mihingte hong tatkhiat theih nadingin si kibawl lo-in mawh kimai lo ahih manin, a kiphamawh ahih manin Tapa bangin amah hong piang hi. Eite khempeuh i suah kik theih nadingin Pasian tawh i thaksuak theih nadingin ah Kha Siangtho tawh eite a nungta hi. Tua ahih manin na khempeuh a sem, na khempeuh bangkimah a om Pasian pen khat bek ahi hi. Praise the Lord. Kikhen thei lo, a tuam hi lo, amah pen khat bek ahi hi. Praise the Lord. Tua in mihing bang hong kilang Jesu Khrist ahi hi. Praise the Lord. A telsiam Topa in malkim khat ciat thupha hong pia hen. Tua manin i gen khempeuh tuni nakin ah Topa in i biak Pasian Topa Jesu Khrist in minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Topa na za ngai malkim khat ciat thupha hong pia hen. Amen. I vekpi in hih a nungta Pasian khat bek tua Jesu min pahtawi in phatin bia in i lungdamna zahzah Topa tungah tuni in Topa aw, ka lunghimawhna ka tel zawh loh thute, ka lungsim hong buaisak, hong nawngkaisak thute nangma min tawh telna ka ngah manin lungdam ing ci-in tuni in ah i lungdamna zahzah tawh, i telna zahzah tawh Topa kiang lungdam ko khawm in, i vekpi in dingto khawm in, i lungsim khempeuh tawh Topa pahtawi in lungdam ko khawm ding a.